tiene más misterio. Más misterio, sí. Es que sí está tenebrosa, ¿eh? Y bueno, nos encontramos aquí, amigos, porque nos platicaron que esta cabaña, bueno, pues algún día estuvo habitada. Aquí vivieron algunas personas que incluso se fueron porque aquí los han asustado. Que aquí por las noches se escuchaban pasos, se escuchaban ruidos, incluso que hasta se abrían y cerraban algunas puertas y pues creo que mejor dijeron, Vamos. ya nos vamos.